Pani Mirosława Lehmann, proszę bardzo. Szanowni Państwo, taki wniosek wpłynął, jeśli chodzi o wydanie warunków zabudowy. Nie potrafię w tej chwili powiedzieć, czy już został podpisany, ponieważ podpisuje to naczelnik wydziału. Musiałbym sprawdzić, ale rzeczywiście taki wniosek wpłynął. Proszę Państwa, ponieważ odpowiadam na pytanie, dlaczego radni nie wiedzą. Proszę Państwa, ponieważ prawo stanowi, tak, że decyzję w tym zakresie przygotowuje Wydział Urbanistyki, który zasięga opinii niezbędnych do tego instytucji, kiedy nie ma negatywnych opinii i nie ma, projekt jest przesyłany do stron, projekt takiej decyzji, jeśli strony nie wniosą uwag, wydawana jest decyzja. Taka jest procedura prawna w przypadku wydawania warunków zabudowy. Decyzję pozwolenia na budowę wydaje starostwo. Jest kwestia, czy ja jestem, czy nie, to jest kwestia prawa. To jest kwestia, proszę Państwa, prawa. Tak jak wspomniałam, przed wydaniem decyzji jest przygotowany projekt. Urbaniści przygotowują projekt takiej decyzji, który wysyłany jest do wszystkich stron oraz instytucji, m.in. konserwatora zabytków, którzy przedstawiają opinię. Jeśli nie ma zastrzeżeń, wydawana jest decyzja. Na podstawie tej decyzji potem przygotowywane są dokumenty i wydawane pozwolenie na budowę lub nie przez starostwo powiatowe. Proszę Państwa, tu nie ma... Ja się wypowiadam jako burmistrz, a nie prywatnie w tej chwili. Więc odpowiadam, że zgodnie z prawem należy w tym momencie postąpić. Jeśli prawo dopuszcza, to należy w ten sposób postąpić. Jeśli prawo zabrania, to takiej lokalizacji nie będzie. Proszę Państwa, tutaj słyszę oburzenia, czyli Państwo chcecie powiedzieć, że należy łamać prawo tylko dlatego, że Państwo uważacie inaczej. No trudno, proszę Państwa, prawo w Polsce obowiązuje każdego.